Karbi Anglong Autonomous Council Transport Department mate Karbi Anglong Autonomous Council bus komen tupensi sirikindeng waralong bus paceleng pemapusi rat karju. Min minjarong kiruni PWD Sabwe dolongat thang ihu matra kaceng thang. Sirikindeng rong cejengalong education awareness com felicitation program kepadopon. Karbi Anglong Autonomous Council abas dipupen sirikindeng atak paceleng boy ahut penang an aratatum don rap beha bepar ke claim kedam ke bang apan awar sailong lo. Sitamen nona ceklo jon sirkep soselo dipupen sirikindeng atak Karbi Anglong Autonomous Council abas service ki pipe la solar hempu abas asosi nona mat ke paceleng bom. Pinpur pon me Karbi Anglong Autonomous Council manjapen dipu atak kat paceleng japan ke humni humthomdo tangte kupie posit sirikindeng kaceleng jia phan Karbi Anglong Autonomous Council abas tangte datma puta karjupon alam pedo lasi Karbi Anglong Transport PM RDPS onte me parji pusi hada karong araratum tuning report News Desk report News 24 Karbi Anglong. West Karbi Anglong Khiruni PWD Subdivision ka paro patu meaning be ajo porphainer cap apor malompen main miji arong dera sarpo alang roy athak adolong sabbe ihu matrak ching thanglok beta kelong dona tengke patumi hoja rong supi FDFC asang nangka thang S09A 1585 atrak main miji lamps anthonam det api nanga chiru ya hutsi cek hobroi roy adolong athak kaceleng kabor ia joksi bangso ghotona kipu nanglo puta hada rada tumpen ningjerinti jengkhapen beta pangdapon pabitro kathar News 24 Karbi Anglong. Sirikindeng KSA branch ahin pentrong cijeng LP School asa hemalong education awareness com felicitation program along aluhi sarpo aman pen OC andhuni rong pi Sirikindeng KLA chunbang joyram rong hang advocate Bidya Singh timung lapente Hamran district committee KSA dunmai phu Bisojit teron KSA district committee amai phu Bisnu teron chetongdun mailong kadoe bangkre pleo somar tumpan archupon bangsolong bang troksia bang ke 8SLC ke pas lapente bang troksia bang ke 8S ke satang ke unduna tumapan archupon bangso mailong mai cari pon lage Sirikindeng branch amai phu babu rongpi alang lihin pensing samjin pen mai cari pon lapen kacali kupi pensi pirthe adang pia long nong nam kimi lapen de pacha thang dun jim long jima lapen te chingwa ching sai tapadopon lapen kacali hin kupi koson pensi pirthe adang pia long nong nam pacha thang jima pu labang sopu thakta chingki chingbai padopon khiruni pen berta pangdapon ren sing teron News 24 Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council Transport Department mate Karbi Anglong Autonomous Council bus komen tupensi sirikindeng waralong bus paceleng pemapusi rat karju. Min minjarong Khiruni PWD Sabwe dolongat thang ihu matra kaceng thang. Sirikindeng rong cejengalong education awareness com felicitation program kepadopon.